Is cathair í Corcaigh a bhfuil an-éirim, an-chultúr agus an-neamhspleách inti, agus is áit iontach é chun cónaí a dhéanamh ann, barr feabhas a chur ar do chuid foghlama agus dul chun cinn a dhéanamh. Má freastalaíonn tú ar an gcoláiste seo, beidh tú mar bhall lárnach den phobal áitiúil, is cuma cad as a dtagann tú. Tá stair fhada ag an gceantar timpeall an choláiste mar sholáthar tithíochta do mhic léinn. Ach cé chomh mór is atá an gceantar atá i gceist againn? Tá do phobal nua i bhfad níos mó ná mar a thuigeann tú. Tá ról ríthábhachtach ag mhic léinn sa phobal áitiúil, sna healaíona, san fostaíocht, san siamsaíocht oíche, in imeachtaí éagsúla agus ina lán rudaí eile. Is fúinn féin a chinntiú go bhfuil ról dearfach ag gach duine sa phobal. Bíodh meas agat ar an phobal ina bhfuil tú ag cur fút. Más féidir le do chomharsana muinín a bheith acu asat, beidh meas acu ort. Seo roinnt céimeanna simplí duit. Dún na fuinneoga agus na doirse má tá ceol ar siúl agat. Cuir do chomharsana ar an eolas má bhíonn do chairde ag teacht ar cuairt. Tóg do bhoscaí bruscair ar ais tar éis an bhailiúcháin. Cabhróidh na céimeanna seo leat cairdeas a dhéanamh le daoine. Cuimhnigh nach mic léinn iad cuid de chomharsana. D'fhéadfadh seandaoine nó theaghlach a bheith ag cur fúthu in aice leat. Bí ar an eolas faoi mhic léinn atá ag ullmhú do scrúduithe áirithe nó atá ag iarraidh tascanna a chomhlánú. Is tusa atá freagrach as d'iompar cuí sa phobal áitiúil, agus ní mór duit smaoineamh gur ionadaí den choláiste thú. Bíodh aithne agat ar an phobal, féach thart air, bíodh meas agat air, buail leis, cuir leis, agus déan tú féin a iompar ann dá réir. Is ollscoil sa phobal, den phobal agus don phobal atá againn anseo, a oibríonn go díograiseach chun luachanna iontaofa a sheachadadh.